mbuya mono ase mambi yarere kera twachire gaiga ase agriculture training center yito koena na ebimeri bye kawa n'ebimeri bya avocado muna mumanyete serikali ya Simba gavana Kisi na abigeta mangane bolemi mbele muna dina kwana gesongo Kiswahili wiki yaita moisonde gantu alenge korwa mariogo agenda nyagitari kito chonsipi lero ntolega igakorwa ebimeri ebyo bye kawa na avocado ebimeri byonsi igabire chibu isano na isato korengana muna ba MCA babegete amangana ayo chiri bunye chie kawa ochikogenda ward ya Basi Machoge igote no mweshimiwa olega iga Jeremiah Ongeri ebimeri chiri bubere ebikogenda Marani ward chiri bubere chinde chigende Basi Central chiri bubere cho Mario chigende Ibeno ward ntose meretinga chimbege chi kera twatebigwe abatana babirigeri bimeri ebi batebire nembegu eriengia yenye mazao mazuri iga abantu baito kakeneye mbura kemalikerige kuoma sengenjo ya maji kera mbura neichire kero muremi asimeke buya erinda anyale konyore ngeriengia kogenda busio umubuko enero gwenere nera anyale kwebeka buya sama itachi yaye aba mbali babegeta mangana abasi ward chiabo na abande babegeta yande naende batingia muno mu MCA tatatebya babangire chibesa chinde chinyinge chiko chikobekwa ase budget elinda abantu betu banyore konyora chimbegu chinyinge onde bwensi otagete nera nyore na mu MCA onde bwensi otagete nera nyore twateba iga amale maitu na make lakini na matobu nyasaye nazo zisiniti kero mundago chikoegwa korengana muna buri mubaya bakorteki bongana simeka buya nyerende ikyare chibesa nabo chiko tokonya going forward ikyagere nse yeringire ni boteyo bono mono mirimo teyo mono ibintu mbiri mono binge biya lakini rende gutwanyora muneke batiyeye abalemi baito tumeka chinga kiechi simeke bimeri ebi nande birende buya elinda nki bitokonye aso kwegenderera mune jamii buya mono Simba delivers, Simba cares. Thank you very much.